Terang ke lampu ni. Ajak tahu ke ngidang. Saya agak simpati sing ngidang ya. Saya lancar. Saya lancar. Oh, Excel. Ustaz. MP. Oh, macet. Sudah atur acara. Nuwun resolusi. Makan belum boleh, Bos. Awas kan ulung kena nih. Awas ulung. Ini penonton lagi. Iya. Ayo, lanjut lagi. Ayo, lanjut lagi. Hah? Saja liang kena. Ri sesukat polih titiang ngayah iriki. Sugra pantun titiang keni cakra bawah. Titiang iriki mamarek ring Kediri Raja. Ngabih angganing dane Sang Prabu. Prabu Erlangga. Kabeh lantas linggih Ida. Mapesir. Patih maling saji. Ida prajang. Tuh ning awunang kena titiang ibu. Ngajang gamel. Dingin-dingin kene santai gen ngayah. Jin. Apa tujuan iraga idup? Sing ya nyakup lima ne madan bakti ring ajeng linggih Ida Batara. Ulian sangkane ngayah to ne utama sane madan bakti, yapin liu iraga ngelah maturang sane mewah-mewah. Diwala iraga sing inget kengken swadarman iraga pemanjak memarekan. Sing perlu ne mewah-mewah, ne perlu apa? Kerja sama. Asal banyak kerja sama titiang demen. Niki sampun contoh niki ring pelinggih, yastun maksan sane nyungsung, tapi presidang nangyang kapak. Niku ne utama tepuk tangan. Titiang bangga rasa manah titiang. Ajak bedik nyungsung pelinggih. Walau ngidang nangyang kapak. Liu masih di gumi Banjar. Sing karuan ngidang nangiang tapak. Kalau apa? Bersatu kurang keinginan nénten mau tamu, nénten mabesik. Né luungné Ida Dané maksané riki bersatu wénten das daging linggih Ida. Ini demen ati, odal blu ya. Tedun Ida Batara kalungu ngrebek. Srek. Ini demen ati. Ati mang iraga pesu ngortang jelék nyama. Tunjang nyama ngortang. Yén suba jelék nyama tur ya. Kéngkén pantes né, dija pelih ya unin. Do ajak nyama né lén ngortang ya. Tu madan iraga iri tekén nyama. Jelék nyama. Sing ngelah pipis nyama do walék ya. Ang ide pipis batak 5000 rupiah nu ngidang meli ruku. Do walék nyama pangenah iraga bersatu tekén nyama, peduli tekén nyama. Betul. Né kéngkén né jak gumi menonton né. Kalau hujan kejap. Santai gitu, nang jang nyak ko jani. Sangkaning suéca, Ida Batara sané malinggih niki. Oleh udah ada main. Sing nyak lek. Kéné pegerda banyak. Masak juari Ida Batara ngicang ujan. Ada oleh ngebulan ujan. Dut.